Hikaruwa, labi luba' ha jaman natu'. Ha jaman natu' bihaun, naligap in kamatauran sin tau. Nalipaga sin pagtungtung ha kamatay. Mayta'? Sabab sin mataud in daginis, labayan, tiranan nahinang dan kiyaligap niya sin pagtungtung sin kamatay. Ha jaman natu', yan na napulak-kanat in kapitna-pitnahan. Sibu' da pitna tumaalluk mawn pa sahwat. Sibu' da pitna tumaalluk mawn pa subhat. Sahwat maklum katu'. Way siyulagan sin manusiya' in di' wala' dihilan sahwat. Sahwat lasa pa dunya. Sahwat lasa pa kawasa. Sahwat lasa pa alta'. Sahwat lasa pa kabunyi-bunyian dunya. Sahwat lasa ha pagpanayam, ha pag-game. Sahwat, makabaak kaw tau. Bang mu siya langun di' pakitaun game, atas niya sambil in asawa hibugit, manman hajari-jari paggangan. Mataud na in nagjatu. Magkaluy magtali anak, mabaya' hadja siya kumita' paggangan. Sabab sin sahwat niya ha yaun. Iban na sin sahwat ha kaibanan, nahinang dan in manga ini taytayan tiranan kiyaligap sin tau pagtungtung ha tungud sin kamatay. Kitaa ba? Awn waktu in Muslim kasakupan niya in hambuuk usug miyatay. Siya pa yan in lumigu' iban sumaput. Siya pa yan in sumambahayang iban magdā pa kubul. Siya pa in mangayu' kaampunan pa tau miyatay. Siya pa in tumabun. Kiyaingatan niya in makbara yaun, amu yaun in pag-uwian sin manga tau patay duun kubulun. Sa' in manga hinang niya yadtu katan, way nagbalibakkas ha baran niya. In amu in pangnanam niya biya' sin sakaula-ula in kamatay, kiyalukis ha dugaing makhluk bukun kaniya. Suring ha sabab sin yadtu, naligap iban nalipaga kita.